Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. А талун миян студияӧ локтіс Людмила Сергеевна Лобанова, фольклор да этнография туялысь, искусствояс гимназияын велӧдысь. Видза оланныд. Видза оланныд. Людмила Сергеевна, тіян неважӧн, юнь тӧлысьӧ, вӧлі зэв ыджыд сэтшӧм интереснӧй экспедиция. Ті гимназияын велӧдчысь челядькӧд ветлінныд Габов сиктӧ, Кулӧмдін районӧ, экспедицияӧн. Да. Мый сяма тайӧ вӧлі ветлӧм, мый сяма могъясас водзын пуктінныд, мый сэні вӧлі? Ми во чӧж дасьтысям тайӧ проект дорас. Велӧдӧны челядьыс гимназияын сэтшӧм предметъяс, но коми культураыскӧд йитчӧм предметъяс. Коми фольклор туялӧны, коми культура. И вот ставсӧ, мый найӧ тӧдмалӧны урокъяс вылын, окота петкӧдлыны, збыльысь эм сійӧ олӧмыс. И тайӧ практикаыс миянлы вот отсалӧ петкӧдлыны, мый ми висьталам урокъяс вылын, ставыс тайӧ збыль. И комиыс на олӧны, и водзӧ на и сӧвмӧны. И ветлім ми учебнӧй практика вылӧ таво Габовоӧ. Габовосянь ветлӧдлім чукӧртны материал Дзолльӧ и Зимстанӧ. Но миян уна нырвизь вӧлі тайӧ практикаыслӧн. Медводз челядьыс уджалісны Габовоын часовня лӧсьӧдыштӧмын, быд пу здание колӧ неуна быд во лӧсьӧдыштны, краситыштны, мавтыштны, баситыштны. И челядьыс отсалісны мичмӧдны тайӧ зданиесӧ, медым сійӧ водзӧ сулаліс. Часовнясӧ стрӧитлісны тшӧтш гимназияса челядь да велӧдысьяс отсӧгӧн, проектыслӧн мортыс, коді шуис сійӧс да пӧртіс олӧмас, тайӧ Алла Александровна Таскаева. Сійӧ ачыс чужліс Габово грездын, сылӧн вужъясыс Габово грездысь. И сылы окота вӧлі петкӧдлыны, мый вот тайӧ сиктсьыс муніс, Китыра, да, сиктсьыс, деревнясьыс муніс война вылӧ 24 морт. Локтісны сӧмын 11-ыс. Вот. 13 мортыс найӧ погибнитісны война вылын. И тайӧ усьӧмаясыслы вӧлі стрӧитӧма 14-ӧд, 15-ӧд воясын часовнясӧ, кодӧс сиӧма Георгий Победоносецлы. Сэки восьтісны, да, кыпыда, гашкӧ, кодкӧ на помнитӧ, да, помнитӧ. Вӧліны и газетъясын, и телевидениеын вӧлі тшӧтш. А сэсся нин вот старайтчӧны быд во неуна поддержитыштны. Кор ӧд водзын вӧлі стрӧитӧны деревняяс, медводз деревняяс некымын керка да пыр нин вӧлі часовня. Эз кӧ часовня артмыв стрӧитны, то пуктылісны крест. А сэсся деревняяс быдмис и лоисны нин, кыпӧдлісны вичкояс. Вот ме артала, мый кор важся, да, деревняын, мед нин сэн зэв этша олысьыс кыпӧдӧма часовня, сійӧ, значит, олӧмыс вермас бӧр на ловзьыны тайӧ деревняас. И меным зэв окота эскыны збыльысь, мый вот ме вӧлі 15-ӧд воын бӧръяысь, ӧні таво 23-ӧд воын. И мен кажитчӧ, деревняыс вот неуна и вежсьыштӧма да ловзьыштӧма. Сэні вӧчӧмаӧсь ва, позьӧ, деревняса олысьясыс нэмсӧ юӧмаӧсь водзсьыс васӧ. Вот, вӧчӧмаӧсь ва, ӧні позьӧ босьтны, юны мича бур ва, сӧстӧм ва. Колонка сулалӧ часовняяслы воча. Часовня сикт шӧрас, вот сійӧ кыдзи сэтшӧм аслыспӧлӧс центр сиктыслӧн, кыпыд, мича, мыйкӧ забор, ограда вӧчӧма. Вот, и А бисӧ нюжӧдісны эз Габовоӧдз. Да, и сійӧ, вот медся самӧй главнӧйыс, мый ӧні сэні бисӧ эз нюжӧдны, но уджалӧны специальнӧй генераторъяс, водзын вӧлі сетӧны бисӧ сӧмын 3 час рытсянь, сэні 6 часӧдз либӧ 8-ӧдз, ӧні эм биыс век. Вот кымынтор, мый серти позьӧ шуны, мый деревняыс збыльысь ловзьӧ. Мед и эм нӧшта на сэтӧн фермер лоӧма, да, и видзӧм скӧт, ме чайта да, эм кутшӧмкӧ вот ловзьӧм. Мӧсъяс да, вӧвъяс да, скӧт ветлӧдлӧны на уличьяс кузя Габовоын, да. Йӧзсӧ он сэтшӧм часто аддзыв, кыдзи скӧтсӧ. Бур, мый эм на, да, мӧсъяс сиктын, а то уна сиктын нин мӧсъясыс весиг абу. Сӧмын совхознӧй, да, мый личнӧй кодлӧнкӧ. Да, меным зэв тоже, ачым аныбысь, так, миян ӧтик мӧс коли, а тані видзӧда, да, и пӧшти быд олысьлӧн эм аслас скӧт, вот сэтшӧм натуральнӧй хозяйствоын олӧны. Но тайӧ Габово сиктыс ӧд грездыс ылын, бокын, сэні интернет абу, некутшӧм сэтшӧм гажӧдчанінъяс абуӧсь, кыдзи асьныс челядьыс, вот гимназияын велӧдчысьяс, том йӧз, вот тайӧ кадсӧ, кадколастсӧ олісны сэн, налы эз вӧв гажтӧм? Меным аслым вот, кор челядьыс, кор ми нуӧдім кывкӧртӧд экспедиция сертиыс, ми пукалім жюриын, сьылім песня, сьыланкывъяс и комияс, и кодъяс сідз шусяна рытпукъяс вылын сьыв сьылісны. А сэсся быдӧн челядьыс висьтасисны, вот, мый найӧ виччысисны экспедициясьыс, да, и мый збыльысьсӧ вӧлі, и кутшӧм налӧн вот впечатление коли, мый юрас налӧн коли та экспедициясьыс. И быдӧн пӧшти пасйисны, мый налы медся вӧлі страшнӧ, мый тані оз ло интернет. И первойсӧ вот, ми челядь сертиыс век велӧдысьяс видзӧдам, збыльысь первойсӧ челядьыслы сьӧкыд. Найӧ пыр восьтасны, почкасны, а всё, связь абу, интернет абу, некутшӧм сэн вежсьӧмъяс телефонын абу. И найӧ заводитӧны корсьны интерессӧ ас гӧгӧрсьыс. Вот. И мед найӧ велӧдчӧны гимназияын ӧтлаын, вот, мукӧдыс нин вит во ӧтлаын велӧдчӧмаӧсь. И найӧ ветлісны экспедицияӧ, бӧр на шуисны, вот, ми пӧ ӧта-мӧднымӧс тані тӧдмалім. Найӧ заводитӧны ӧта-мӧдныскӧд сёрнитны, заводитӧны ворсны. И вот тайӧ вот, мен кажитчӧ, зэв важнӧй сэтшӧм этап экспедицияыслӧн, да, мед сійӧ оз тӧдчы да, ми сы йылысь ог сёрнитӧй. Но мый челядьыс збыльысь заводитӧны ӧта-мӧднысӧ тӧдмавны, и найӧ видзӧдӧны, гӧгӧрсӧ оз сӧмын, вот тадзи ныр уланыс. Да, кыдзи тані карын, да. Кыдзи найӧ тані карын, синсӧ оз вештывлыны асланыс смартфонъясысь. А вот сэні и быдӧн пасйисны вот тайӧ кывкӧртӧдъясӧ вӧчигӧн, мый, да, первойсӧ вӧлі сьӧкыд, а бӧрынас и збыльысь оз и ков сійӧ нин. Вот абу и абу, и збыльысь мый мӧд нога олӧм позьӧ аддзыны вот тайӧ телефонтӧг да интернеттӧг. Да, ми кор дасьтысим та уджтас кежлас, фотографияяс видзӧдалім, и сэні тіян, ми видзӧдім, вӧліны йӧктӧмъяс национальнӧй сарапанъясӧн, национальнӧй кӧлуйӧн, сэн кутшӧмкӧ ворсӧмъяс, гашкӧ на, вӧліны, мый тайӧ вӧлі. Тайӧ тоже кутшӧмкӧ тайӧ программаыслӧн юкӧн. Или асьныд нин сэні сійӧ тайӧ мӧвпыштінныд на месте? Ми сійӧс водзвыв тшӧтш дасьтім, ми и чайтім, мый ми кутам овны керкаын. Мукӧд экспедицияясӧ миян зэв активнӧйӧсь, ми кылӧдчам, да, водзын вӧлі, вот таво вот эз артмы кылӧдчӧмыс. Ми кылӧдчам, и сы вӧсна ми абу привязанӧйӧсь кутшӧмкӧ керкаӧ. А тані миян вӧлі быть керкатӧн, да, керкакӧд и керка гӧгӧр вӧлі ставыс йитчӧма. И ми шуим, мый ми нуӧдам рытпук. Сійӧ жӧ став песняяссӧ, вот ми рытпукъяс йылысь сёрнитам лекцияяс дырйи, мый водзын кыдзи вӧлі кадсӧ коллялӧ том йӧз. А тані нин ми водзвыв планируйтім, мый тоже лоас рытпук, и Ксения Сергеевна Таскаева лӧсьӧдіс вот сылы программа, кутшӧм песняяс кутам сьывны водзвыв, мый сюрӧ челядьыслы распечатайтісны, ыстісны тоже телефонъяс вылӧ, мед найӧ велӧдісны. И вӧлі вот сэтшӧм, да, ӧтик мероприятие рытпук. А мӧд мероприятие сійӧ вӧлі, сэк жӧ миян веськалім ми Троица вылӧ. И кӧть и комиясыслӧн эз вӧв сэтшӧм традицияыс, мый вӧлі ветлӧдлӧны том нывъяс кыдз пу дорӧ, ӧшлӧны сы вылӧ ленточкаяс, а сы гӧгӧр сьылӧны, кевмӧны бур жӧникъясӧс. Ми решитім, мый ми ӧтлаалам коми да роч традицияяс, мед лоӧ сідзи, и чукӧртім вот сэтшӧм праздник, тоже шуим сійӧс кыдз пулы сиӧм праздникӧн, вайим кыдз пусӧ, водзын ӧд коми йӧзыс вӧлі кыдз пусӧ вайӧны горт дораныс и пуктӧны ӧшинь уланыс. Неуна код йыштасны, сувтӧдасны, сідзи вӧлі кыдз пуыс сулалӧ. Ми сідз жӧ вӧчим, кыдз пусӧ вайим, сувтӧдім, но и вот сы гӧгӧр йӧктім, сьылім, став костюмъяссӧ босьтлім гимназияысь, аскӧд водзвыв тоже, и программаыс тшӧтш вӧлі водзвыв дасьтӧма. Но да, и сэтшӧм мича фотографияяс артмисны, и кор кутасны челядь да и асьныд видзӧдавны, сійӧ еджыд казьтылны кутанныд. Миянлы аслыным любӧ, мый пырджык ведь снимайтчам кӧнкӧ, ну, жырйын, да, мед шуам, этноцентрын, кӧть и кӧні, а тані вот збыльысь вӧлі вот сэтшӧм фотографияясыс и ачыс атмосфераыс, мый ывла вылын зэв уна вежыс, вот и костюмъясыс тайӧ веж рӧмыскӧд аслыспӧлӧса йитчӧны, тӧдчӧны, петкӧдчӧны. И челядьыс вот, кор шуӧны, мый кор пасьталасны костюмсӧ, налӧн вежсьӧ вот век окота юрӧс, нырӧс вылӧ лэптыны, юрӧс кутны вылын. И вот сійӧ паськӧмыс, вот тайӧ национальнӧй, народнӧй паськӧмыс, вот сетӧ мортыслы, кагаыслы вот тайӧ кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс гордость. И Мен кажитчӧ, челядьыслы тоже зэв ёна кажитчис. Вот, тӧдчӧ вӧлі, мый найӧ асьныс вот сэтшӧм радпырысь и окотапырысь участвуйтӧны тайӧ мероприятиеяс. Да, ми кор 2014-ӧд воын ветлім Габовас, вӧлі татшӧм жӧ экспедиция, кор тайӧ часовнясӧ вӧлі сӧмын на лэптӧны. И сэки ми сэн сідзжӧ олім вит лун, снимайтім вот тайӧ экспедициясӧ, орчча сиктъясӧ ветлӧдлім. И сэки ми тшӧтш жӧ тайӧ костюмъяссӧ пасьтавлім и вӧчим сэтшӧм фотосессия сяма. И мый ещӧ вот бур артмис, сы вӧсна мый гӧгӧрбок оланінъясыс, керкаясыс ставыс важӧсь. Абу сэтшӧм выль кутшӧмкӧ эжӧм керкаяс, сайдингӧн да пластик ӧшиньяса керкаяс абуӧсь, да. И вот сійӧ кыдзкӧ аутентичностьыс сійӧ быттьӧкӧ кыдзкӧ, но миянлы зэв ёна отсаліс тайӧ уджас. И ми, помнита, нывъясӧс гимназияысь тоже пасьтӧдім костюмъясӧ, и сэтшӧм видеоклип сяма снимайталім, и туй кузя найӧ ветлӧдлісны, ю дорӧ лэччылісны, мыйкӧ венокъяс шыблалісны. И бӧрыннас тайӧ став материалсӧ ми используйтім асланым уджын. И кыдз бы вот меным тоже кажитчис тайӧ сэки. И артмӧ тайӧ быд во татшӧмыс тіян. Да. Кор ветланныд. Но оз быд во артмы вот татшӧм, мый керка дорын. Ми кор мунам экспедициясӧ, вот татшӧм активнӧй экспедициясӧ, ми ог босьтӧй костюмъяс. Но сэки миян унджык кадыс мунӧ материал чукӧртӧм вылӧ. Да, и тані ми тшӧтш ветлӧдлім, чукӧртім фольклорно-этнографическӧй материал. Ветлім ми Дзолльӧ, сійӧ йӧз дорас, код дорын вӧлім нин 14-ӧд, 15-ӧд воясын. Дерт, зэв жаль, мый унаӧс нин эг суӧй, но сійӧ материалыс миян ставыс гижӧма, ми сы вылын уджалам. Сэки артмис на уна гижны война кад йылысь, казьтылӧмъяс, и, но, йӧзыс висьтасисны, кыдзи челядьдырйиыс, кутшӧм сьӧкыд налӧн вӧлі войнаыскӧд йитчӧма. А ӧні нин миян более томджык йӧз, сы вӧсна война темасӧ кӧ босьтны, найӧ висьтасисны ёнджыкасӧ бать-мамлысь, дедъяслысь, вот, казьтылӧмъяс. Ёнджыкасӧ дедъяслысь казьтылӧмъяс, кодъяс волісны, мый найӧ висьтавлісны. Война йывсьыс материал чукӧртӧмыс миян тайӧ экспедицияыслӧн тоже ӧти мог, сы вӧсна мый Габоваас, вот, Алла Александровна Таскаева рӧдвуж чужан керкаас найӧ восьтӧны солдатлысь музей, дом солдата. И экспедиция чӧжыс ми сэтчӧ чукӧртім этнографическӧй экспонатъяс, ми найӧс мыськалім, видлалім, мый вылӧ найӧ, мый найӧ вӧчлісны челядьыскӧд, сэтшӧм тоже вӧлі квест сяма, медым тӧдмалісны, мый тайӧ, мый ради тайӧ вот ковмыліс инструментыс ли, мыйысь тайӧ вӧчӧма. Вот, и ӧні экспонатъясыс дасьӧсь, и ме думайта, мӧд во нин позяс найӧс тэчны, на йылысь воча жӧ описывайтны, сійӧ тоже ведь зэв ыджыд удж. И вот тайӧ война йывсьыс казьтылӧмъясыс, мый ми гижим, тоже лоасны тайӧ музейас аслыспӧлӧс экспонатъясӧн. Позяс и включитны кывзыны, вот, просто мукӧд висьтасьӧмъясыс быттьӧкӧ нӧ дась рассказъяс нин. И сьӧлӧмсяньыс мортыс висьтасьӧ, и коркӧ кӧнкӧ бӧрддзылас да, кӧнкӧ синватор петыштас. И кор, ме думайта, кор челядьыс кывзӧны вот татшӧм висьтасьӧмсӧ, найӧ веритӧны, мый збыльысь вот йӧзыслы вӧлі сьӧкыд. А кор лыддян книгасьыс, вот верман думайтны, да, позьӧ гижны быдтор. И сы вӧсна вот тайӧ тоже, мен кажитчӧ, аслыспӧлӧс, эм сылӧн аслыспӧлӧс результат, мый челядьыс кывзӧны йӧзсяньыс ассьыныс казьтылӧмъяссӧ. А ті ветлінныд тайӧ казьтылӧмъяссӧ гижны орчча сиктас, да? Да, Дзолльӧ. Ветлім Дзолльӧ. А кодъяс сэні тіянкӧд эськӧ сёрнитісны? Изимстанӧ. Дзолльас ветлім кык нывбаба дорӧ, найӧ кыкнанныс вӧлӧмаӧсь коми-пермячкаяс, петлӧмаӧсь верӧс сайӧ, вот Габовоса том детинаяс сайӧ коркӧ. Ми первой, дерт, юасим, сэсся, кӧні ті тӧдмасинныд асланыд верӧс пуяскӧд. А найӧ пӧ вӧлі волывлӧны коми-пермяцкӧйяс, ӧтикыс Лупъяысь, а мӧдыс Онӧсь грездысь, найӧ пӧ вӧлі волывлӧны турун пуктыны. Дзольсаясыс вӧлӧм турун пуктӧны Коми-Пермяцкӧй округас, и найӧ мунасны сэтчӧ доз ӧтар-мӧдарӧ, да, и олӧны пӧ вӧлі недель кык-куим, кытчӧдз туруныс оз пуктыссьы. И вот рытъяснас пӧ ми вӧлі ӧтвылысь гажӧдчам. И сэні тӧдмасьӧмаӧсь. Зэв интереснӧй нимъясыс, ӧтикыс Олимпиада Ивановна, мӧдыс Олимпиада Пантелеймоновна. Вот, налӧн сёрнисьыс на кылӧ, вот мый найӧ коми-пермячкаяс, торъялӧ сёрни, горыс, шуам, да, фонетикаыс коми-зырянскӧйысь. Но позьӧ нин ставсӧ гӧгӧрвоны, абу сэтшӧмыс, мый тэ он гӧгӧр, да, и коми-пермякъясӧд ми гӧгӧрвоам бура. Вот. И найӧ казьтылісны вот тайӧ воддза важъя, кыдз найӧ олісны, кор найӧ вӧліны, этот, асланыс гортын, кыдзи верӧс сайӧ петісны, кутшӧм ногӧн сэсся бӧрыннас ветлӧдлісны гортаныс, всё-таки 25 верст, кор пӧ вӧлӧн вӧлі ветлам, кор пӧ вӧлі сідзи подӧн мунам, мам-батьсӧ кыдзи видлавны ветлӧдлӧмаӧсь, тӧв и гожӧм, сійӧ тоже водзын ӧні на оз позь звӧнитны, а сэки некутшӧм тоже йитӧдъяс эз вӧвны, и найӧ радпырысь юксисны миянлыкӧд асланыс. Людмила Сергеевна, миян ӧні да лоӧ неыджыд реклама, а сэсся реклама бӧрас водзӧ на сёрнитыштам тіян та экспедиция йылысь, мый артмис чукӧртны, кодкӧд паныдасьлыны и мый вӧчны. Ӧні миян неыджыд реклама, кольччӧй миянкӧд. А реклама помасис, и ми водзӧ нуӧдам сёрни Людмила Сергеевна Лобановакӧд, фольклор да этнография туялысь, искусствояс гимназияын велӧдысь. Людмила Сергеевна, мый нӧшта вот интереснӧй торсӧ тіянлы сэтчӧс дзольса олысьясыс эськӧ висьталісны? Сійӧ эз, гашкӧ, сӧмын война йылысь кутшӧмкӧ казьтылӧмъяс, но и кутшӧмкӧ интереснӧй лоӧмторъяс, кыдзи найӧ водзын шойччывлісны, да? Да. Ёнджыка, дерт, казьтылӧны вот тайӧ праздникъяс йылысь. Да. Мый коми-пермякъяс вӧлӧм волывлӧны дзолляс празднуйтны, Илля лун да Петыр лун, а дзольсаясыс ветлӧдлӧны, Петыр лунсӧ празднуйтӧны дзолляс, а Илля лун вылас вӧлӧм ветлӧдлӧны Пермяцкӧй округас. И водзын ӧд туйӧдняйӧд, сёйӧсь пӧ вӧлі пӧ локтасны коми-пермякъясыс. Найӧ нинкӧмӧн ветлӧдлӧны, а дзольсаясыслӧн нинкӧмъясыс абу вӧлӧмаӧсь. Коми-пермякъясыд пӧ локтасны нинкӧмнас, сиктас пыртӧдз сэні шорӧм. И сійӧ шорас коксӧ мыськаласны, нинкӧмъястӧ ӧшласны косьтыны, асьныс пасьталасны кӧті. Кӧті сійӧ жӧ мича кӧлуй артасьӧ кӧмпач, да, сійӧ гуляйтан праздничнӧй. Мунасны йӧктыны, сьывны, а дзольсаяс пӧ вӧлӧм мунасны да и пакӧститчыштасны, сійӧ нинкӧмъяссӧ сотасны либӧ юас шорас лэдзасны. Сэсся бӧрсӧ мича кӧмӧн ковмас мунны, да? Сэсся, наверно, кӧмтӧгыс вӧлӧм мунӧны, ме чайта, коми-пермякъяс. Зэв интереснӧй, дзолляс вӧлі, вот, водзын вӧлі гижӧма игра, суседкаӧс корӧм. Тайӧ игра зэв локальнӧя паськалӧма, сы йылысь миян Алексей Николаевич Рассыхаев гижліс вот тайӧ ворсӧм йывсьыс. И миянлы удайтчис гижны тоже тайӧ казьтылӧмъяс тайӧ ворсӧм йывсьыс. Ӧні ӧд кыдзи челядьыс тӧдмалӧны, вот, эм жӧ челядьыслӧн сӧвмӧмыс сэтшӧм юкӧн, мый найӧ тӧдмалӧны, ну, ӧта-мӧднысӧ повзьӧдлӧны. Да. И тайӧ вот играыс тоже тӧдмӧдӧ быдмысь войтырсӧ вот тайӧ персонажъясыскӧд повзьӧм пыр, да. Вӧлӧм, кор бать-мам мунасны турун пуктыны, страдуйтны, гырысьджык челядь став ӧшиньсӧ тупкалӧны, мед вӧлі пемыд, сэсся кайӧны лабич вылӧ, а гӧбӧч ӧдзӧс дорӧ пуктӧны йӧв либӧ няньтор. И корӧны суседкаӧс, суседка петав. Петавны сэні разнӧй приговоркаяс, кытӧнкӧ шуӧны сійӧс пипи тоинӧн, пепе тоин, вот, нимъяс сылы сетӧны. И быттьӧкӧ нӧшта пӧ сэсся челядьыс висьталӧны, вот ті пӧ аддзанныд, суседкаыс пӧ петіс, асьныс пӧ кисӧ сайын мавтыштасны да, вот, пукталӧны быттьӧкӧ нӧшта кок туйыс суседкаыслӧн. И вот сэсся челядьыс и тӧдӧны, мый керкаас эм суседка, мый сійӧ олӧ гӧбӧчын, мый сійӧ вермас накажитны, например, мортсӧ, мыйыськӧ, да, оз кӧ лӧсяв сылы суседкаыслы, а вермас и мыйкӧ ошкыштны, и буртор вӧчны, вот, сэтшӧм. А татшӧм ворсӧмыс сӧмын дзолльын вӧлӧма? Или тайӧ кытысь локтӧма, гашкӧ, орчча, Перым? Ме чайта, вот тайӧ сӧмын Кулӧмдін районыслӧн, вот тайӧ сиктъясас дзоль гӧгӧрыс. Основнӧй, вот кыдзи вӧлі пасйӧма Алексей Николаевичлӧн, сійӧ паськалӧма вот тайӧ дереваннӧйын ещӧ вӧлі гижӧма ворсӧмсӧ, но вылыс Эжва, шуам. Ме ачым аныбса да, ме, например, некор эг кывлы тайӧ ворсӧм йывсьыс. Эн ворслы некор, да. Эг ворслы ни, а сэсся нин кор заводиті туявны фольклор да этнография, вот, казялі, мый миян Эжва йывланьяс ворслӧмаӧсь тайӧн. Но ті ӧд нӧшта челядькӧд дзолльысь кындзи ветлінныд ещӧ на мукӧд сиктӧ. Ветлім Зимстанӧ, да. Коляныссӧ миян эз удайтчы Зимстанас ветлыны, сы вӧсна мый коляныссӧ босьтім воч. 14-ӧд, 15-ӧд воясас ми ветлӧдлім материалсӧ чукӧртны вочас. А таво вот вот лои кадыс и артмис ветлыны земстанӧ. Сёрнитім ми нывбабаяскӧд, кодъяс петавлӧмаӧсь деревняясысь, ӧтикыс Дёмаысь, сійӧ водздорас, 30 километра на водзсяньыс колӧ мунны, сэн тоже некодӧн абу, а мӧдыс вӧлі Климовскысь. И зэв интереснӧй тоже материал лои, гижӧма, челядьыс зэв сюся кывзісны, весиг юась, мый налы эз ло гӧгӧрвоана, бӧрынас весиг юасьыштісны. Меным аслым зэв любӧ, мый челядьыслӧн лоины кутшӧмкӧ юалӧмъяс. Мый найӧ кывзісны, мыйкӧ вежӧртісны, и налы окота лои тӧдмавны. Вот татшӧм ветлӧдлӧмъясыс челядьыслы восьтӧны збыльысь, мый позьӧ сёрнитны пӧрысь йӧзыскӧд. Ме нин кымын во ветлӧдла челядьыскӧд, бӧрынас найӧ висьталӧны: вот ми тіянкӧд ветлім, а сэсся ме сёрниті аслам пӧрысь пӧчкӧд ли пӧрысь пӧлькӧд. И вӧлі сэтшӧм даже случай, мый ӧти нывка вот муртса миянкӧд ветліс бабыс дорӧ, пӧрысь бабыс дорӧ. Сэсся миянкӧд сійӧ ӧтвыв сёрнитіс, а бӧрынас шуӧ: эн кӧ пӧ ті менӧ нулӧй бабӧ дорӧ, ме бы сы йылысь пӧ нинӧм эг и тӧдмав, ме пӧ эг тӧд сійӧс кыдзи мортӧс. Вот овлӧ весиг сідзи, орччӧн олігӧн мортсӧ оз тӧдны да. Мый пӧрысь морт, вот найӧ том йӧз век думайтӧны, пӧрысь и эм, а кор найӧ кывзасны, мый налӧн эм тӧдӧмлун, мый найӧ олӧмсӧ мӧд нога аддзылісны, вермасны висьтавны, и челядьыслы тайӧ восьтӧ даже матысса йӧзсӧ, не только пӧрысь йӧзсӧ, даже матысса йӧзсӧ. И ме чайта, мый кор ме ветлӧдла, вот, кор ме ачым чукӧрта материал, сёрниыс артмӧ вот сэтшӧм более скубытшык. А кор локтӧны челядь, пӧрысь йӧзыс аддзӧны, мый найӧс кывзӧны челядь, мый найӧ с интересом кывзӧны, и найӧ зэв окота пӧрысь висьтасьӧны. Налы окота, найӧ шуӧны, миянлы окота, мед эськӧ тӧдісны та йылысь водзӧ том йӧзыс. Найӧ аддзӧны сэки асланыс сёрниыслысь результат, мый кутасны тӧдны кодкӧ том войтыр. И сёрниыс артмӧ дзик мӧд нога. И меным аслым кажитчӧ ветлӧдлыны челядьыскӧд ӧтув. Но ті ӧд уна во нин ветлӧдланныд, тайӧ вот кадколастнас уна йӧз нин мунісны, и, но, водзӧ вылӧ йӧзыслӧн лыдыс, но, код тӧдісны тайӧ важ олӧмсӧ, вермисны висьтавны, налӧн лыдыс пыр кутас чинны. И вот ті кыдзи чайтанныд, водзӧ колясны на йӧзыс, кодъяс вот тӧдісны, мыйкӧ висьталісны, или кутшӧмкӧ мӧд ногӧн нин кутасны информациясӧ аддзыны, кыскыны? Ме чайта, олӧмыс вежсьӧ. Да. И вот тайӧ важъя олӧмыс, дерт, мунас важ йӧзыскӧд. И ме нин ачым шуа, мый меным колӧ тоже аслым нин перестраивайтчыны, заводитны юасьны более современнӧйджык олӧм йывсьыс. Водзын ми кор заводитім ветлӧдлыны, ме экспедицияын первойсӧ вӧлі, кор ме ачым на велӧдчи искусствояс гимназияын, ми ветлім асьным Коми-Пермяцкӧй округӧ, Раиса Ивановна Вагнер миян вӧлі юрнуӧдысьӧн. И вот сійӧ 10-ӧд класс помалӧм бӧрын ми ветлім Коми-Пермяцкӧй округӧ, сійӧ вӧлі менам первой экспедиция. И вот сійӧ артмӧ 94-ӧд восянь ме чукӧрта материал. И ме шуа, мый колӧ меным аслым перестраивайтчыны. Ми сэки вӧлі ог гижӧй роч песняяс, ог кӧсйӧй кывзыны советскӧй праздникъяс йылысь. А на самом деле вот сійӧ поколениеыс, кодъяс празднуйтлісны сійӧ советскӧй праздникъяссӧ, тшӧтш нин муніс. И ӧні нин ми чукӧртам, вот, но, вӧлі колхозникъяслӧн праздник, вӧлі 7 ноября праздник. Вот сэтшӧм, медым полнӧя кужисны опишитны, уже нин йӧзыс вунласьӧма нин йӧзыслӧн. Сэсся ми заводитім босьтны более томджыкъясӧс, например, 50 арӧсаяс, кодъяс овлісны бать-мамыскӧд, но и пӧль-пӧчыскӧд. Найӧ вермӧны уна висьтавны, и вот найӧ на кужӧны висьтасьнысӧ, и сы вӧсна зэв бур материал тшӧтш гижам ми 50 арӧсаяссянь. Гӧгӧрвоана. Кутам вежсьыны олӧмыскӧд ӧтвылысь. Ӧтвылысь, да. Дерт жӧ. А вот тайӧ вот мый сійӧ чукӧртанныд, век жӧ асьныс челядьыс тайӧ ставсӧ сэсся расшифровывайтӧны, гижӧны уджъяс, да? Кутшӧмкӧ исследовательскӧй. Или гырысь ыджыд учёнӧйяслы тайӧ корсьӧмъясыс сідзжӧ отсалӧны? Ме чайта, тайӧ уджыслӧн эм, кыдзи шуасны, ӧтар и мӧдар бок, да? Челядьыс, мый найӧ чукӧртӧны, найӧ воча сэсся босьтасны, гимназияын найӧ гижӧны исследовательскӧй уджъяс, учебно-исследовательскӧй удж шусьӧ гуманитарнӧй юкӧн вылын велӧдчысьяслӧн. И найӧ босьтӧны торъя тема, например, туялӧны кутшӧмкӧ вич колысь ӧбликсӧ ли, кутшӧмкӧ праздникъяс туялӧны, историческӧй даннӧйяс колхоз артмӧм йылысь, например. И вот кор найӧ туялӧны, тайӧ темасӧ босьтӧны, тайӧ гижӧм материалъясыс налы лоӧны подулӧн уджаныс. И найӧ, конечно, асьныс расшифровайтӧны, ставсӧ кывзӧны, комиӧн кӧ гижӧма, роч вылӧ вуджӧдӧны, вот миян вӧліны и, кор ми чукӧртім материалсӧ Ёртӧмын, миян торъя книга петавліс. Вот челядьыс мый челядьыскӧд мый ӧтув вӧлі гижӧма, мый вӧлі расшифруйтӧма, кутшӧм исследовательскӧй уджъяс вӧлі гижӧма, ми найӧс торъя сборникӧн йӧзӧдлім. И тайӧ темаяс сертиыс найӧ выступайтісны докладъясӧн и Сыктывкарын, и ветлӧдлісны мукӧд каръясӧ, и всероссийскӧй уровеня выйым эмӧсь конференцияяс, кытӧн босьтісны найӧ первой да мӧд, коймӧд местаяс. Тайӧ кыдзи гуманитарнӧй образованиеыслӧн юкӧн артмӧ. Тайӧ быть налы колӧ материалыс да. А сэсся нин, кор челядьыслӧн эм сійӧ публикация да, сійӧ йӧзӧдӧма материалсӧ, дерт, ми кыдзи туялысьяс да, босьтам, тоже вермам босьтны сійӧ материалсӧ, сы вӧсна мый сійӧ первоисточник, и сійӧ кӧ правильнӧя ставсӧ, бур нога вӧчӧма, то ми сійӧн тоже вермам пользуйтчыны. Да. А миян кадыс этша коли, но окота на нӧшта бӧр бергӧдчылыны Габовоса экспедиция дорӧ. И сэні, ме тӧда, тіян вӧлі сэтшӧм пӧжасян, пусян мастер-класс, миян эм сэтшӧм фотографияяс, да, режиссёр ӧні сейчас пуктас, петкӧдлас, мый ради тайӧ вот мастер-классӧ ті вӧчинныд, дженьыдика, миян кадыс зэв этша колис. Но ми сідзжӧ занятиеяс вылын тӧдмасям коми кулинариякӧд, да, мый водзын сёйлісны, мый ӧні сёйӧны. И сы вӧсна ми сразу шуим, мый ми лоам Габовоын, миян лоас ыджыд пач, и ми кутам пӧжасьны. Пӧжалім ми шаньгаяс, тайӧ пувъя шаньга, пӧжалім картупеля и рыська шаньга. И зэв ёна ставныслы кажитчис, особенно ещӧ на пӧжалім удмуртскӧй перепечи. Вот, тоже аслыспӧлӧс сёян. И кушмана пирог. Ставыс сьӧд пызьӧн, челядьыс асьныс и тесто вӧчисны, асьныс лӧсьӧдісны вот тайӧ содтӧдъяссӧ пирог шаньга дорӧ, асьныс киӧн лепитісны, а ме сӧмын пачас сюйи да пӧжалі. А сэсся ӧтлаын перйӧм бӧрас сёйинныд. Сёйим, ӧтвылысь мавтім выйын и сёйим. Но зэв интереснӧ, то ми видзӧдам фотографияяс, да, тіян тайӧ. Кутшӧмкӧ кывкӧртӧд вӧчны, вот экспедицияяс тіян артмис, ставсӧ, мый планируйтінныд, пӧртінныд олӧмӧ или эзджык артмы? Экспедицияяс, ме чайта, артмис, и результатъяснас ми асьным, вот, мый челядьыс висьталісны, кор помасис экспедицияяс, кор найӧ кывкӧртӧдалісны, мен кажитчӧ, мый олӧмас лои пӧртӧма ставсӧ, мый ми кӧсйим. Но миян ещӧ вӧлі планируйтӧма кылӧдчӧм вочйӧ кузя, но сы вӧсна мый оз позь челядькӧд петны ва вылӧ, курччасьӧны клешъяс, миянлы эз артмы кылӧдчӧмыс, но основнӧй экспедицияыс миян, кажитчӧ, удайтчис. А кымын лун кежлӧ эськӧ ті ветлінныд вот? Миян сизим лун лои. Недель, да? Да, недель. А ми ещӧ кӧсйим кылӧдчыны ещӧ куим лун, но вот сэк бы артмис 11 лун. Но дерт, окота, медым водзӧ вылӧ кылӧдчӧмыс тшӧтш вӧлі. Челядьыслы сійӧ тоже аслыспӧлӧс урок и аслыспӧлӧс сэтшӧм вынъяссӧ видлӧм. И мен кажитчӧ, сійӧ кольӧ нэм кежлӧ. Челядь оз кутны помнитны, кутшӧм лун найӧ пукалісны телевизор дорын либӧ пукалісны телефонын. А вот тайӧ экспедицияын казьтылӧмъясыс, экспедицияын лоӧмторъясыс налы колясны нэм чӧж кежлӧныс. Да. И ме сиа, мед тіян быд во татшӧм экспедицияяс вӧлі, мед унджык челядь пырӧдчисны, и комияс, и рочьяс, кыдзи вот сёрнитім, да, мый и рочьяс, и комияс тіянкӧд ветлӧдлӧны, и мед унджык, гашкӧ, районӧ, унджык сиктӧ артмис тіян петавлыны, унджык йӧзкӧд сёрнитны, и унджык материал чукӧртны, сы вӧсна мый тайӧ зэв колана. Аттьӧ, мед эськӧ сідзи лоӧ, медым кокньыджык лоӧ миянлы петны, сы вӧсна мый збыльысь сьӧкыд петны экспедицияӧ челядькӧд ӧнія кадӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, Людмила Сергеевна, мый волінныд талун миян студияӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый миян талун студияын вӧліс Людмила Сергеевна Лобанова, фольклор да этнография туялысь, искусствояс гимназияын велӧдысь. А ме сиа тіянлы бура коллявны шойччан лунъяс, став бурсӧ, аддзысьлытӧдз.